Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani rai u ga law. Dai ni September shata 29 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata 60 ta, 8 ya shani mung rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan e Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte, buga ndau lamang, dai a hpang, yu ngwi shawang makawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya, hti na gaw, Yawhan a laika, daw kaba 1, kaji 47 kaw na 51. Dai shangun kasa ni hta Hparishe nkau mi mung lawm nga ma ai. Dai Hparishe ni Yawhan hpe san ma ai gaw, "Nang gaw Meshia mung n rai, Elia mung n rai, dai myihtoi mung n rai yang gaw, nang hpa rai kashing kamun jaw a ta?" ngu ma ai. Yawhan shanhte hpe, "Ngai gaw hka hta kashing kamun jaw nngai, rai timung, nanhte a ka-ang e nanhte n chye ai wa langai mi nga nga ai. Dai wa gaw nye a hpang e du sa na wa rai nga ai. Shi a kyepdin sumri raw na pyi ngai n ging nngai," ngu htan wu ai. Ndai lam ni gaw Yawhan kashing kamun jaw nga ai Yawdan hka wora hkran na Behtani kahtawng e byin ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja jum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Hpilip hte Nahtanae hpe Yesu shaga la ai lam hpe na lu ga ai. Shiga madat nga ai tsawra ai nu wa hpunau ni, Madu a kabu gara shiga hta e lamu kasa kaba wa, Michael gaw, nat Satan kaba wa, Lusi hpe gasat dang kau lu ai rai nga ai. Bai Yawhan a shingran laika, daw kaba 1, kaji 17 hta e, lamu kasa Gabriel gaw, Karai Kasang shangun ai kabu gara shiga hpe sa du htawn tsun shana ya ai. Bai, kasa Luka a laika, daw kaba 1, kaji 26 hta ka da ai hte maren, lamu kasa Raphae gaw myi kyaw ai wa hpe tsi shamai ya ai rai nga ai. Dai zawn sha, shiga madat nu wa hpunau ni, anhte yawng gaw tsawm htap ai hpe ra sharawng ai ni hkrai sha rai nga ai. Dai majaw, dai ni na kabu gara shiga hta e tsawm htap lam hpe ra sharawng ai ni a matu, ladat kaja ni nga nga ai re. Dai gaw, nang ngai n-gup n-ten tsawm mayu ai rai yang, kaja ai ga si ga ngau hpe sha lata la nna, tsun shaga nga ga. Lamu kasa Gabriel zawn, na a myit tsawm htap mayu ai rai yang, kaga masha wa a kaja ai mabyin ni hpe lata nna yu yu u. Dai majaw, anhte mung, lamu kasa Raphae zawn shakut hkan sa ra nga ga ai. Bai tinang a hkumhkrang mahkra tsawm htap mayu yang gaw, myit masin kaja hkra shakut hkan sa nga ra na, grai ahkyak la nga ai re. Shing rai, kasa Mikaelu zawn, tinang a myit kraw kata hta n hkru n kaja ai nat Satan hpe shara n jaw let e, tutnawng e shakut sa wa ga, ngu na n-gun jaw shadum dat lu nngai law. Ya matut nna, Wa Jau Thomas Salaw Bra Awng shana ai na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkam madat la nga ga law. Ndai bat na makam masham hkaja ga ngu ai lamang hta, Catholic Social Teaching ngu ai Catholic nawku hpung a shinggyim wuhpung hpawng de seng nna sharin shaga ai lam ni law law nga ai hta na, ndai bat hta gaw, shinggyim sha a asak hkrung lam hte sari sadang ngu ai ga baw hpe garan kachyan mat wa mayu ai. Catholic nawku hpung gaw shinggyim sha asak gaw chyoi pra ai, san seng ai, manu dan ai, shinggyim sha a sari sadang gaw shinggyim wuhpawng wuhpawng a matu npawt nhpang re ai ngu nna sharin shaga ndau shabra da nga ai. Ndai makam masham gaw anhte shinggyim nga pra masa sharin achyin ai lam yawng a npawt nhpang rai nga ai. Anhte shinggyim masha, shinggyim wuhpung wuhpawng hta, shinggyim masha ni a asak aprat hpe ma hkum shabrai kau ai hte, machyi ai masha hpe yu matsan dum nna sat kau ai lam ni gaw, masha asak hpe dingtawk sat ai lam ni rai nga ai. Shinggyim masha asak manu hpe galaw ning galaw ai, embryonic stem cell sawk sagawn ai, si yari jaw ai lam ni hpe jai lang ai majaw, shagrit shama hkrum nga ai. Majan shing n rai, shama ai lam ni hta mung shawa ni hpe yaw jaw shada let gap sat ai lam ni gaw galoi mung shut ai lam rai nga ai. Catholic nawku hpung a sharin achyin ai lam hta majan n byin hkra galaw na matu tsun nga ai. Amyu baw sang yawng manghkang ni hpe pat shingdang na matu, simsa ai latap hte hparan na matu, grau grau akyu rawng ai lachyum pru ai latap hpe tam let, asak hkrung lu na ahkaw ahkang hpe makawp maga ra ai. Masha shagu gaw manu dan ai, masha gaw arai hta grau ahkyak ai manu dan ai hpe kam nga ga ai. Uhpung uhpawng shagu a shadawn shadang gaw shinggyim masha a prat hte sari sadang hpe jahkrit shama nga ai kun, shing n rai, jat ya nga ai kun, sawn dinglik yu ra nga ai. Shinggyim asak hte sari sadang hte seng ai chyum daw nkau mi hpe tsun dan mayu ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 1 kaji 26 kaw na 31 hta mung, Karai Kasang gaw numsha hte lasha hpe shi a hkrang sumla hte maren hpan da ai. Bai nna, Tara Jahpang laika daw kaba 10 kaji 17 kaw na 19 hta mung, Karai Kasang gaw jahkrai ma ni, gaida jan ni hte manam ni hpe tsawra nga ai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 139 kaji 13 kaw na 16 hta, Karai Kasang gaw anhte langai hpra hpe hpan da nna, anhte hpe atsawm sha chye ai. Ga Shagawp laika daw kaba 22 kaji 20 hta e, Madu gaw sut su ai hte matsan ai yawng hpe hpan da ai wa rai nga ai. Bai nna, Luka laika daw kaba 10 kaji 25 kaw na 37 hta mung, kaja ai Samaritan masha wa gaw kaga langai hta sari sadang nga ai hpe chye na nna, shi a asak hpe lanu lahku hkye la nga ai. Yawhan a laika daw kaba 4 kaji 1 kaw na 42 hta mung, Yesu gaw Samaritan numsha a sari sadang hpe hkungga jaw na matu, shinggyim wuhpung hpawng hte nawku htung lailen ni hpe tawt lai kau ai. Roma hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 12 kaji 9 kaw na 18 hta, shada da tsawra nga mu, kaga ni a ra kadawn ai lam ni hpe karum shingtau nga mu, masha yawng hte ngwipyaw simsa ai hku nga nga mu. Korinhtu hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika 1 daw kaba 3 kaji 16 hta mung, nang gaw chyoi pra nga ai, hpa majaw nga yang, nang gaw Karai Kasang a nawku htingnu rai nna, Karai Kasang gaw nang hta nga nga ai, nga nna ka da nga ai. Bai nna, Galati hpung masha ni hpang de shagun dat ai laika daw kaba 3 kaji 27 hte 28 hta mung, Hkristan ni yawng gaw Hkristu hta langai sha re, nga nna ka da ai hpe mu lu nga ai. Bai nna, Yaku a shagun dat ai laika daw kaba 2 kaji 1 kaw na 8 hta mung, matsan mayan ni hpe hkungga lara di mu, nga nna ka da nga ai. Bai nna, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 3 kaji 1 na 2 hta mung, anhte hpe Karai Kasang a kasha ni ngu nna shamying na matu, Kawa anhte hpe gade daram tsawra ai hpe yu yu ga, nga nna ka da nga ai. Hpang jahtum, Yawhan a shagun dat ai laika 1 daw kaba 4 kaji 7 kaw na 12 hta, tsawra myit gaw Karai Kasang kaw na rai nga ai majaw, shada da tsawra nga mu, nga nna ka da nga ai. Shinggyim asak hte sari sadang hte seng ai chyum daw ni law law nga ai rai timung, ndai daram hpe sha garan kachyan dat nngai. Nam nga ai daw hpe du wa na ra ai bat hta bai matut madat hkam la nga ga. Ya matut nna, Sara Yawhan Nhkrai Mung hkang shana ya na buga ndau lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Panghkak Jau Ginwang Loi Je Awng Nan hta shanu nga lai wa nna, ya ten mi wa mung, Shuli Jau Ginwang Hku Ung mare hta shanu nga ai Pu Lu Hkawn Nu gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. Ya ten hta anhte kanu mungdan hta shanu nga ai Wunpawng myu sha ni yawng hpe Karai Kasang Wa bau sin ya nga u ga hte, RVA hta magam gun nga ai wa jau mama sara, sara num ni yawng, kangka sadi dung ai hte tinang a magam hpe grau nna shakut shaja lu ai ni byin tai lu u ga hte, anhte Miwa gumsan mungdan hta dinghku wa de nga ai anhte Wunpawng myu shayi sha ni yawng mung tinang a amyu hpe tsawra let e, tinang a kashu kasha ni hpe, tinang a amyu sha ga hpe shaga shamawm ya let e, woi bau maka sa wa yang gaw, tinang a amyu ga hpe galoi mung n malap kau ai sha, shaga nga yang gaw, anhte myu sha ni a ru pawt ngang gring, wunja galu kaba wa na re ngu, myit mada let n chye n chyang hte tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai. Yawng hpe Karai Kasang Wa tutnawng e shaman ya u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Namlim Ba Jau Aseng Hkasan sara ninghtawng Hkasan mare hta shanu nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana sara ninghtawng Bumsip Ba Hpyen Yen Kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, shawng nnan Hpan Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju shakawn nngai. shiga madat nga ai nu wa hpunau ni hpang de i, ngai mu mada lu ai lam hpe loi mi bai gam karan kachyan dat lu nngai. Anhte a kashu kasha ni hpe jawng lung ai ten hta, jawng ma ni jawng n kam lung mayu wa ai zawn nga nna, sara saranum ni laika n chye sharin ya ma ai. Anhte jawng ma ni pyi she mana wa sai law, nu e, wa e nga nna, nta kaw wa tsun ai ten, kanu kawa ni gaw dai ma ni tsun ai ga madat nna, mare hkan bai tsun shatan hkawm re ai lam ni byin nga ai. Kanu kawa ni mung tinang a kashu kasha ni tsun ai teng teng gaw jawng de sa nna, sara saranum ni hte mung hkrum shaga rai galaw ya ga le, jawng sara ni hpe pyi n sa jahkrum yu ga nna, tinang a kasha ni tsun ai ga hpe mare hkan n tsun hkawm ga, ndai ga ni gaw sara saranum ni hpe myit kataw shangun ai ga ni byin wa chye ai. Ndai lam ni tsun ai gaw, myen jawng sha machyu nna, jawng lung lai wa ai ma ni re ya gaw, anhte Jinghpaw jawng bai lung rai jang gaw, laika ni n dep ai majaw tsun ai rai na re ngu maram lu ai. Myen jawng gaw dai hku sha sharin lai mat wa ai. Jinghpaw jawng gaw n chye n mai laika langai mi sha n chye dingsang, kaga laika ni n htawt sharin ai gaw, loi mi shai wa ai majaw rai na re, nga nna shanhte jawng sara ni tsun ma ai. Dai majaw, kanu kawa ni e, jawng sara saranum ni hpe mung, tinang a kasha ni laika dep ai kun, n dep ai kun, atsawm sha san rai ga ngu, tsun shadum n-gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna Mama Mary John Malay Lu mai shana yan na, yungwi shawang mahkawn kumhpa hpe bai hkam madat la nga ga law. Hkungga ai, ari shiga hkap madat la nga ai nu wa hpunau ni, dai na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta e bai, yungwi ninghkring Dingsai Awng shangwi shapyaw da ai, Hka Hku Sumpra Bum ngu ai yungwi mahkawn hte shangwi shapyaw ya na ga ai law. Laiza Jau Ginwang Jeyang IDP camp kaw shanu nga ai Assumpta Maru Lumban gaw shawng nnan Wa Karai a chyeju hpe shakawn ai. Lalamta madi manyap nga ai ten, hkauna galaw let, kanbau gam bungli shakut shaja nga ai chyeju madu salang nbwi brang hpe grai chyeju dum ga ai. Ngwipyaw hkam kaja let, myit yaw shada ai lam ni awng dang lu u ga, myit su ai kamhpa ging ai kawa langai mung rai nga u ga, n hkrum ai grai na masai, grai marit myit dum let, kyu hpyi shakram dat let hpyi shawn ya dat ai mahkawn kumhpa. Namlim ba jau aseng hka san mare kaw shanu nga nna ya, Dingsing jau aseng lana shara ninghtawn bum sip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw shawng nnan, Madu Karai Kasang hpe chyeju dum shakawn nngai. Ari magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga u ga. Lai wa sai aten, Manmaw mare kaw shanu nga ai, yungwi ninghkring kaba, Wadi Hpaula Gamhpang hte atung ni du nga ai shara kaw ngwipyaw hkam kaja nga mu ga. Namlimpa mare na Sara Hpaula Sharoi hte, Munghkawng mare na Hpaula Tumai, Gawng Run mare kaw na Hpaula Brang Tawng, Namhkan mare kaw shanu nga ai Hpaula Brang Tawng, bum sip pa hpyen yen kyem lahkawng hta shanu nga ai Wa Hpaula Naw Tawng hte Nu Pau Sa Kai, Laiza kaw shanu nga ai Hpaula Tumai, kaji kawoi kanu kawa ni yawng, Madu Karai Kasang kaw na ngwipyaw hkam kaja ai shaman chyeju ni hkam la lu u ga, asak galu ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, ngu yawng hpe kyu hpyi ya let shakram dat ai mahkawn kumhpa. Panghkak Jau Ginwang, San Francisco shara ninghtawn, Hkanan mare hta shanu nga ai Sara num Monica Hpau Yu Lu Mai gaw, ya ten myu hte mungdan a matu magam gun nga ai, tsawra dik ai, Wa Doi Hpau Yu Lanu, Hpuba Joseph Hpau Yu Gamhpang, Hpau Yu Gamba, Hpau Yu Zau Lai, kaji ten kaw nna nta langai kaw sha arau nga kaba wa ai, Hpubawk Hpau Yu Nawng Ba, Ashawng Hpau Yu Kaw Ja, Kanau Hpau Yu Roi, Ashawng Hkawn Awng, Kanau Roi San, Kanau Doi Awng hte Kanau Hpau Yu Brang Ja ni yawng, du nga ai shara kaw nna hkap madat la lu ga matu laksan myit dum let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Nmawk Jau Ginwang Goi Kahtawng Zaibru Yang kaw nga nna ya sumtsan kaw du taw nga ai Francisca Jangma Bawk Ja gaw, ya ten myu hte mungdan a matu shakut shaja nga ai, hkuhkau dik ai manang rai nga ai, ya ten hta masat lahkawng dap nawng daju, Laiza lawk mali hta nga nna, shawng lam ginra hte shakut shaja nga ai, manang rai nga ai Shadang Dau Ze, shi shakut shaja nga ai shawng lam ginra hta awng dang ai chyeju, padang dip la lu ai chyeju hkam la lu ai hte, shi hte arau sha magam gun nga ai manaw manang ni yawng a ntsa hta mung, n-gun awai hkap madat la lu ga matu, kyu hpyi ya let hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa. Mai Ja Yang Jau Ginwang hta shanu nga ai Jan Teresa Maran Seng Ban gaw shawng nnan Karai Kasang hpe chyeju dum ai. Mungji Jau Ginwang, Mungpaw mare hta nga nna ya, Hong Kong kaw ja gumhpraw tam nga ai, moi kaji ai aten arau sha nga kaba wa ai tsawra ai kaning marip htu mai, ngwipyaw hkam kaja ai hte ja gumhpraw tam hkawm sa ai lam hta grau nna awng dang masan sa ai hku tam shakut la lu ga, myit dum akyu hpyi ya let laksan hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Maran Seng Ban, Assumpta Maru Lum Ban, Francisca Jangma Bau Ja ni laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Hka Hku Sumpra Bum ngu ai shingwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa hpunau jinban yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jawng shagawng ntsa hta sumpra bum mare, grup yin yu yang yawng mu lu ai. San sam hka shi ni lui, myit dik hkra pyaw ai ginra rai, pra tup nga mayu ai. Sinpraw maga na hka hku bung shi bung, laklai katsi pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magyi magaw rai, hkawm jai n law ai, pyaw hpa shara hpan madu hpe, myit dum sha gawn ga law. Wunpawng sha ni nga pyaw sumpra bum ginwang, hkraw tsawm hkyeng ai nam pan pu ai, lang sha gaw du yu ri, lu na sha na hpa mung hkum tsang yaw, yu li hku mung hkoi masai. Nai mam ya ki hkai nu, hkum tsup law htam nga, hpa she sha na kun, tsaw htum garai chyeju, hka hku bum ntsa, shaman jaw ya nga, myit mang hkrum let shi chyeju shakawn, pyaw dik hkrum sumpra bum. Tsaw shagawng ntsa hta sumpra bum mare, grup yin yu yang yawng mu lu ai. San sam hka shi ni lui, myit dik hkra pyaw ai ginra rai, pra tup nga mayu ai. Sinpraw maga na hka hku bung shi bung, laklai katsi pyaw, hkawm sa hkrun lam mahkra, magyi magaw rai, hkawm jai n law ai, pyaw hpa shara hpan madu hpe, myit dum sha gawn ga law. Wunpawng sha ni nga pyaw sumpra bum ginwang, hkraw tsawm hkyeng ai nam pan pu ai, lang sha gaw pru yu ri, lu na sha na hpa mung hkum tsang yaw, yu li hku mung hkoi mat sai. Ngai mam ya hkyi hkai nu, hkum su law htam nga, hpa she sha na kun, tsaw htum garai chyeju, hka hku bum ntsa, shaman jaw ya nga, myit mang hkrum let shi chyeju shakawn, pyaw bik htum sumra bum. He, hkau kun? Oi, nga lo. Aw, hkau awng mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan sara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 944050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglum lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.